Shiga yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2025, May shata praw 5 ya kap shata wut ta tsap baw un 9 ya shana, lu la da Laiza TV shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Jinghpaw mung ginra Manmaw mare kaba kaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni, matup manoi gasat gala majan laja nga ding yang re lam, shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten Manmaw mare kata na Myen hpyen gumshem dap kaba rai nga ai, Sakahka 21 dap hpe zep zi zing madu la lu na matu, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shani shagu gasat poi shang nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap gaw May shata praw 4 ya shani hta mung, helicopter masum hte Manmaw mare kata de hpyen n-gun wa jat bang nga ai re hte, matup manoi gasat poi byin nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Danai Lidu lam ntsa lawa hte Hpakan lam mayan Kapmaw mare grup yin kaw mung, Myen hpyen gumshem dap hte Myin Ze Tam Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni htu shatut htim gasat nga nna, dap jung shara jahkrat wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat poi byin nga ai lam ni nga ai hpe, shi sawk mai jayang salum shiga tang madun da ai re. Waimaw kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 58 dap gaw, May shata praw 4 ya shana daw aten, Lamyang mare de darung hte bawm jahkrat gap gasat ai lam nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Lai wa sai shata hta gaw, Myen hpyen gumshem dap kawn KIA ni shara la nga ai de, hpyen n-gun htu shatut lung wa ai majaw, lahkawng maga gasat gala majan jahkring hkring byin ai lam nga sai re. Waimaw ginra kata ndai laman gaw gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw mung mare masha ni nga ai mare kata de darung hte sanat laknak kaba ni gap bang ai lam ading ding galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Ndai zawn Myen hpyen gumshem dap kaw nna majan n byin ai ginra hkan, hpyen n-gun jat, bawm jahkrat gap gasat ai lam ni a majaw, Waimaw ginra kata na mung mare masha ni hpyen koi yen hkawm nga ai sha n-ga, mare kata hkan mung, hkawm sa hkawm wa mung mare masha ni hpe laja lana sawk jep ai lam ni ding yang ngu na galaw nga ai re lam, shi sawk mai jayang salum shiga jaw da ai re. Nambat 7 lang ngu na Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya balik makan dap hkrum ra zuphpawng hpe May shata 5 ya jahpawt Ginjaw balik dap kaw hpaw hpawng akyu hpyi hpawng lamang galaw nna zuphpawng hpang nga sai re. Hpawng lamang hta Ginjaw balik dap ningtau matsun du langai, du up Sumlut Lanu kaw na hpawng hpaw mungga shaga nhtawm, hpungwoi sara kaba kawn kyu hpyi ya ngut ai hpang, hkrum ra hpawng hpe hpang wa ai re. Ndai hkrum ra hpawng hta ginwang ginjaw dip shagu de na, balik makan dap matsun du ni hte ningtau matsun du ni sa du shanglawm bawngban nga ai rai nna, balik makan dap kawn matut nna galaw sa wa na magam bungli masing masa ni, dip shagu de balik dap matut nna hpaw na lam hte, magam bungli grau nna masan sa wa hkra galaw sa wa na masing ni hte seng nna, bawngban jahkrup na re lam seng ang ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sinna Dingda ginwang ginjaw, Mungnyang ginwang, Mohan mare kata kaw, May shata praw 4 ya shani, kani namhpam dup hpaga galaw ai, masha marai lahkawng hpe kani namhpam lusha hte hpawn, lu rim zing la lu ai lam lit nga ai salang ni shana wa ai re. Masat 35 dap dung dap reng hte, Mungnyang ginrun amu madu woi awn nna magam dap hte, pawng hpawm let kani namhpam pat jasan magam bungli masing shang ai hta, kani namhpam lata kaba dut mari hpaga galaw nga ai, Wang Chyi Yawk asak 38 ning hte Wang Chan Yawk asak 20 ning yan hpe kani namhpam yama makai 15 hte hpawn, lu rim zing la lu ai lam na chye lu ai. Rim zing la lu ai kani namhpam hte dup hpaga galaw ai yan hpe gaw, ya aten san jep nga ding yang re hpe na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna gaw, kani namhpam hpe Wunpawng amyu sha ni a hpyen madung re ngu, masat nhtawm pat jasan ai magam bungli hpe mare buga kahtawng ni hkan mung, mung shawa n-gun hpungtum kaba hte galaw nga ding yang re lam matut sagawn chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.